Mně je trošku... Velký? Velký? No, tak ako dám hore hviezdu? A tak trošku z neho zrežem a bude akurát. Trošku. No, aj boky trochu utěším. Já jsem ti hovorila, aby si se krotil a doneseš takovou opaku. Mici, podívaj se, jaký je sumerný. Krásavý. Sumerný, možno do hotela, ale nie na chatu. Čo povieš na tento? To čo je? Však stromček, nevidíš? No vidím, a ďalší? No, na poschodě. Odkedy máme dva stromčeky? Tak já nevím. Minulý rok nekúpim žiadny, problém. Tento rok kúpim pre istotu dva, zase problém. Maco. Šťastné a veselé.